Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel saya. Kali ini saya lagi servis Wellen. Jadi ini punya teman saya yang di Ciledug. Dia rusak di bagian PCB circuit. Ini aslinya punya microsiren ya, punya microsiren. Ini juga ada jumper IC-nya gitu. Jadi ini sebenarnya ada IC bawaan dia dari microsiren. Sebenarnya ini dari si microsirennya itu oke-oke aja sih di PCB-nya. Cuman mungkin karena memang yang punya sirinenya ini nggak bisa ngerawat, dalam artian dia naroknya tuh di tempat yang lembab. Jadi di PCB-nya tuh rata-rata ada seperti ininya tuh. Ada kayak jamur-jamur gitulah. Dari PCB-nya si microsiren bagus, saya akuin emang bagus. Lagi juga emang microsiren kan tempatnya sejuta spare part kalau menurut saya. Bahkan saya juga kadang spare part kalau emang lagi pada kosong saya larinya ke microsiren. Bagus kok di microsiren itu. Cuman mungkin untuk lebih jelasnya lagi saya kasih tahu aja buat yang kalian yang mau beli. Tolong dijaga aja gitu, jangan sampai lembab. Mau PCB dari merek apapun, kalau memang sekiranya kena air pasti akan jamur seperti ini. Bahkan yang rakitan saya pun kalau kena air pasti akan jamur seperti ini. Takutnya nanti gara-gara ngelihat PCB pada kayak jamur gini, pada kasar-kasar gini kan, ada jamur-jamur gini. Ntar yang beli sirine pada komplain ke saya atau ke microsiren, kan kasihan. Karena kan kita sistemnya kan jual beli, takutnya gara-gara ada berita-berita PCB-nya kurang bagus, nanti dari yang lain-lainnya juga ikut-ikutan bilangnya nggak usah beli sirine-sirine kayak gitu. Ini sebenarnya bagus PCB-nya, cuman mungkin karena sering kena air jadi dia ada jamur. Pesen aja ya buat semua, jadi kalau bisa ini dibungkus pakai plastik, jadi jangan sampai kena air aja gitu. Ini punya microsiren, rakitan microsiren tuh rapih banget emang, bener-bener rapih. Bahkan dia bikin PCB-nya sendiri, ada tulisannya semua. Ini ada kodenya ya, cuman kodenya nggak saya kasih tahu. Tuh, ini ada kode IC-nya juga di sini. Tuh, ini juga ada kodenya, tuh. Saya tutupin, karena nggak semua orang bisa atau tahu kodenya, itu nggak semua orang. Oke, buat kalian yang mau servis silakan. Salam